Edukasaun Munisípiu Dili iha polítika ida hakarak neutraliza situasaun eskola, tanba edukasaun mak baze fundamentu ba área hotu. Sira ne'ebé maka sala la to'o, kadeira, meza kadeira sira la to'o, i kondisaun ba eskola nian mós ladún di'ak, i biblioteka buat sira-ne'e hotu sai problema boot ba iha edukasaun. Dili hanesan mós kapitál ida be estadu nian, ita presiza tau atensaun másimu. Loloos buat sira-ne'e la'ós iha problema. Tanba ita ukun an kleur ona, loos ka lae, kleur ona. Maibé tinan besik ona tinan 20, maibé ema sei preokupa nafatin situasaun eskola sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak ha'u mai seidauk to'o fulan neen, seidauk fulan tolu mós, agora mak foin bá tama fulan tolu. Ha'u hanoin ona atu oinsá para neutraliza situasaun. Tanba ne'e maka ha'u mai kedas ha'u-nia polítika ida, hakarak neutraliza situasaun ne'e iha liu mai iha aulas ne'e. Kada aulas ida ema tenke 45, 45, ne'e para ita bele fasil kontrola be estudante sira.